A w dzisiejszym odcinku dowiesz się, co Rajmund robił w chaszczach, jak Rajmund bierze frela do wyra i co Dora marszczy po nocach. Zapraszam. Siemano, tutaj Rajmund i jadymy dalej z moje Sommerferien Reisum. Kupmy na Pokemony, Chipfuerem ostatnio zewoluował, Zigazon też trochę przypakował, ale będę ich teraz dalej pakować. A Zomaril jest już sam przypakowany, szczególnie na basie. Chipfuer wiadomo. Ceroloa dzisiaj też przypakujemy, bo idziemy do krzoków. Sztromfafik sam się wyruchtuje. I napisaliście sam w komentarzach, że lubicie Wynata, czyli ślepego grzyba, ale bez to Rajza jak przepakował swoje Pokemony, no to mój grzyb mi trochę urósł. Chodzi mi o tego grzyba oczywiście. Chociaż tu mam grzyba i Unknowna jednocześnie, więc obejrzymy co tam będzie umiał. Destiny Band, czyli więzi losu. Potrafi się też osłonić i kontra. Wspaniałe ataki polecą. Kontrę to ostatnio mi stary dał na łeb, jak tak się z nim prął. A teraz cisnemy do drugiej 119. I mam nadzieję, że żadna baba w telewizji nie będzie mnie wnerwiała. Lecimy durś. O nie, tu są kolarze. Nie da rady. Pierona te haszcze są fez wysokie i mi koło blokują, wiesz? Gorzej jakbych miał pana. No te pieruna nic nie widać, kurde te... Kółko mimików zostało założone, wiesz? Ja, jak przyjdzie jeszcze jeden hop, to zaraz pokażę ci trójkąt, chcesz? Rubalo łapacz, kęt, chce się ciulić. Dowej fan Barbie, jadymy. Jeruna, co to jest za chrobok, dowej w niego. Kurde, nic nie widać, Jeruna. Zigazun. Owej, mój będzie lepszy. O, ślepy grzyb znowu dostał 18 poziom, ja? Co tu, ktoś tu nasrał? Fuj, nie, no choby w basenie te. No, w końcu się widzimy. Moje robaki. Wrzuci mu twoje robaki, dowej. Robalomaniak, Dolan, chce się ciuleć. Ale tu jest Donald te. A jest Hyzio, Zyzio i Dyzio. Ojeruna, Hyzia już robale zeżarły. A z Dyzia żeś dawał samowo, ja? Opie powinni ci odebrać prawa rodzicielskie. Ale Zychi nigdy nie miał. Opie, idź stąd, mi się nie pokazuj te. O, tu jako bala. No nie, kolejny Zigazun. Co tu mamy? Super odganiacz, świetnie, mam takich 15. A ty co? Nie wiesz kim jestem, ja? Jak poszukiwany przez Interpol, to się zaraz dowiem. Grek, chce się ciuleć. Jeruńskie osy, nowy wytorp 100. Ostatnio bez niazek spuch jak po gorzole. Jeruna, skąd ty masz takie szpetne Pokemony? O, Zigazun dzika furia, ja? Nie, to jest do życi, nie bierzemy tego. Jadymy durś. Jeżeli sam pociśniesz do przodka, my też. Jeżeli się skręcisz na prawo, to zdejmuję galoty. Taylor Swift chce się ciuleć. Jeruna, nie wiedziałeś, że od tych laserów tak żeś oślepła? Znowu Hyzio. No nie, utrudni mi go. Dobra, sroka, jademy z nimi. O pieruna, co to jest? Jako przerośnięto kura, ale tak bardziej starożytną. Pieruna, co w tych haszczach jest, co znajda? O nie, to jest tak klepaszka. Kurde, nic nie ma. Może Miu spotkam, hehe. Czekaj, to je. O, Prodiż. Ale ja chcę Prodiża. Pieruna, Prodiż by mi się przydał. Jestem w tych krzokach, nic. Dobra, byłaś z tych krzoków. Co to jest za chata? Jeruna, jak tu ci mewy nasrały, te dzioła, co ty tu masz? Ty masz nasrane, wiesz? Ja słyszałem o takiej jaskini przodka. Ludzie gadają, że beboki tam są. Pewno tam tak je. Powiem ci, masz racja, bo tu tak dupi tym kubskiem, żebyś zmarłego obudziła. Dziocha, wyluftuj tutaj. Ty widziałeś, co ona tam zrobiła? Ja chciałem furgoć, żeby chycić ptaki, wiesz? Ale nie miałem się do czego uczepić. Nie obchodzi mnie twoje chytanie ptoków, te. Gdybyś był gołębiorzem, to byśmy mogli poklachać. Czekajcie, tu popłyniemy, dawaj rubomysza, płyniemy tutaj, co tu mamy? Nic, elegancko. Mówiłeś do mnie? Nie godek do ciebie. Jasne, dawaj. Rybak Chris chce się ciuleć. Jeruna znowu nagrzane ryby. Jeruńskie meduzy i ośmiornice. Jeruna to jest szpetne, tak jak wiadomości, co mi Dora wysyła na prywatne. Skąd ona to bierze takie ryby te? Ona mi wysyła zdjęcia jakichś śledzi, ty. Ja lubię śledzie, nie? Ale nie w galotach. Ty tu jako bala. Tynkę jak dostał, ja? Ciekawe od kogo. Nikt mi nic nie godał. Kurde, mol, wszędzie haszcze. Ty hopie, czemu tak tu haszcze lecą? No bo wiesz, bo tu fezlało. Nie obchodzi mnie, kto tu leje te.
Józek zrobił w kroki nara. Kuknij się na mnie. Jak żeś jest na rajzy, to kaj mu pukiel tasia. No nie na gierach Janusza, no na puklu kaj mu nosić. Strażnik Katherine chce się ciuleć. O nie, to jest ten śmierdzący grzyb. Toka sroka chce się uczyć śmiałka, ja? Co to jest za... Zwiększa siłę, jeśli HP użyty. Co? Co to jest za gunwo? Oj, kwiatki. Masz pokonawto obowiązkowe narzędzie. Ja ci mogę pokazać swoje, wiesz? Możesz, tu ja cię zarejestruję. Potem wrócę do chałupy, a tam 60 osób doma. I każdy na krzywy pysk przylezie. Żaden halby nie przyniesie, nic, coś ty. Pieruna. No nie jest jak wdepnął, jest woda. To ma wiedzę i technikę. Temu obsraną mimikę, dowej. Strażnik Jackson, chce się ćwiczyć. Ty chłopie, ale co ty trzymiesz? Czego ty strzeżesz, co? Ty chłopie, myślałem, że grzyby ze ściany mi też wyłażą, ale ten tu już jest przesada. Liczę na przyszły rewanż. Chłopie, mam całe szczywiki teraz mokre, pieruna. Kaja to wyluftuja. Gdziekolwiek jest, ktokolwiek wie. Pokażę ci prawdziwy potencjał mnie, mojego Pokemona. Doma Rachel i fan ptoków Pil chce się ciuleć. Wiecie co, ja stąd wyjdę. Po prostu wyleza wam z ekranu, wyjdę i se pójdę w ciul. Kończy ludzie się tu biorą. Ja to do psa pieruna, wszędzie mokro. Kto to widział, żeby na terenach zalewowych było mokro? Widocznie komuś się tu powodzi, hehe. Oba set na kole tam wiada. Ui, nie mogę przejechać, nie mogę w Tropsko wjechać, co jest? Oszukali mnie. A widzisz jak się kitrom? Mały ninja Takashi chce się ciuleć. Tej taka to ja ci sraka pokażę zero. Jerunia, nie mogę wyjechać. Instytut Pogodowy Hai. No dobrze, dobrze. To tu chyba Kaś będzie z tego czyjś od elektrowni te. Wypadł mi stąd. Dymy tutaj na straży mojego starego i grabarzy. Ale pitej stąd. Trąfafik pójdzie na pierwszy. Dzień dobry, co tu się dzieje i dlaczego te kwiatki są niepodlane? Jeruna, co tu jest tak pusto te? A ty co tu robisz, te młody? Kiedy spałem, wszyscy poszli na wierch. No tu nie śpi, hopie. To wtedy będą łazili na dół, wiesz? O, tu jest się kimna. Elegancko kimnięty. Dobra, sztrąfafik idzie. Ty jako fajno ferela, ty. Ja chcę zobaczyć mojego kuguta. A co tu robi ten bachor? Zespół Down na Ground chce się ciuleć. A to nie było anonimowych alkoholików? Dobra, sztrąfafik, czas posztromować ryba. No słuchaj, dziocha, zaraz ci pokażę, jak mój fafik gryzie. Dostanę łokrzan. Dziocha, ze mną nawet możesz dostać majonez albo zymft. Lepiej zdrzemnę się w łóżeczku. Ja, pójdź ze mną. No idziesz te pieruna, te, no co mu czekać? Tu dalej sucho, no nie mogę. No Tiger się zainteresował tutaj. Chce mieć cały sztrom dla siebie. Więc wydupiej stąd. Pieruna, te walki są coraz ciekawsze. No dobra, odwoja to. O co tu łazi te? Tu jest... Są sztuki na wierzch. Zespół Aqua Grand i zespół Aqua Grand chce się ciuleć. Jakby się są bliźniaki półjajowite. 2 na 1, co za grzyby. Dobra, cisnemy tutaj. My są zespołem anonimowanych alkoholików. No to ja wiem, to już cię spotkał. Zespół Grunt. Dobra, wszyscy już wiedzą, kto chce się ciuleć. Przecież widzimy tam. Tylko tutaj nikogo innego nie ma. Dobra, idziemy. Co tu się dzieje, Frela? Będziesz nas tu sztarował? No słuchaj, ciebie mogę posztarować, ale wiesz, na figle migle to jest plac na dole. Widzę, że się niczego nie boisz. A że jest słodki, dowej. Lepiej obejrzymy jak się ciulasz. Dowódca Aqua Shelly chce się ciuleć. To jest Frela, ale widzę, że ci z datku pianka montażowa się wydupiła. Golocza to żeś chyba nie była 3 lata. I pirania, ubierz się dziocha, se w nerki przewiejesz. Jerońskie ryby, te... Ja bym nie muszę nic zrobić, no poczekał, na zdechnie. No nie, żeś obrzydliwy. Najpierw magma nam zepsuło, teraz ty. Wywalej stąd. Dziękuję, żeś nas uratował. Nie ma sprawy, 200 zł. Masz, weź sobie mojego Pokemona w nagrodę. Nie, już za 200 wy. Raymond dostał kartofla. Ty, tam było castforma te. Co to jest? To jest glut. Dobra, będzie glut. Mamy gluta. On się zmienił od tego, czy je Klara na placu czyni. Jeruna, co tu miałem w kompach? Twitch Fred Graja. Dobra, fajnie. Nie chcę hop szpilo. Cisnymy dali. Dobra, to idziemy, z nim będziemy łazić tutaj i tam. Eliksir, ja? Świetnie, wielosokowy. Cześć Raymond, to Jodora. Jaś ty był? Będzie cię szukał. Pokaż mi jakiś jest silny. Dowej ciulomy się. Trener Dora chce się ciuleć. No dawno żeśmy się sam nie prali w sumie. Kłeba ombre, ja? No dobra. Czekaj, kłeba ombre, to domy ci pojera. Patrz jakie on epny. Siła natury, ja ci dam siła natury. Dawaj, co zaraz wystawisz?
Marszczy stopa, ja. Dziocha, to sobie możesz marszyć co chcesz, nie? I no nie Freda. No nie, i ogniste gile. Jak mogłaś, dziocha? To jest gańba. Ach, Rajmund, aś ty jest silny. Weź mnie podnieść te 2 razy, słuchaj. Nie mam o cię nosić, dziocha. Mam do ciebie geszynk. To jest furganie. No i elegancko, Frela. Teraz możesz furgać stąd sam. Tak przy okazji wiem, je generator, wiesz? Go miała Frela ze Fortry. Chodź tam do miasta, to ci go dadzą. Haha, znakomicie, Raymond. Zresztą jak się minął z Dorą. Niezłą masz prycha na tym kole. Też często na ciebie wpadam. Pójdź sam do sali we Fortry, co? Pewnie se tam poradzisz. Co to jest za hobby, wy mi powiecie? Kto to jest, za hobby prześladuje? Ja dzwonię na policję ten. Co to ma być? Stygają mnie pieroństwa, wszędzie haszcze. No nie! Uderz mocą akordu, Ja, jak ci ciulna, to oskarżą mnie o popełnienie mordu, dowej. by ukryć drzewo, użyj lasu. Ej, twoje zwłoki też można ukryć w lesie. Dowej ci twoje śmierdzące pieroństwa. Dobra, idziemy. W końcu żeśmy są w Forestry. Dzień dobry, witam proszę państwa i żegnam. Miasto na drzewach. Ja, no elegancko. Te chłopie, co ty robisz? Ja sobie tu mamy domki na drzewie, wiesz? Ono kiedyś zalało, bo tam po prawej to jechaja taka, że hitno, żeśmy się musieli na wierzch przeciepnąć. Bo nie było nas stać na drenaż. Iruna, rzeczywiście te. Ale tu mają na powodzie, te tu im się powodzi, te. Te ładnie tutaj, nie? Tu je ładnie, tu je gryfnie, proszę państwa. Dobra, moi drodzy, to by było na tyle. Dzięki, żeście byli. Możecie napisać komentarz o treści Dora, dobra szprycha, ale najwyżej dla Ericha. Oczywiście dajcie szłapa w górę, subskrypcja i w następnym odcinku kukniemy K1 pieroński akumulator. Do zobaczenia.